E toi whatalofa atu o le whapoponga o Tala Fou mai le sifufonga o le laumua mo le nevaenga o le aso. Ua tuina atu se talosanga tustusia i le pulenga anu o porirua, anisi o le mamalu lautele o lo oa fifio i porirua, ina ia faise fuafuanga mata aufi mafutanga atu pulanga, o lo ofaya mio o le faale utitele o la auta avale faonga i naisi pika, faapea le faale utitele o sailini i le leva o le po a ofeanga ile a aima malolonga. O Siren Battles, po tauwanga la tau te whaia e tauwa po ai e leo tele lana musika. E tele vaenga o poirua o lo whaonga e whaia i neinga yoinga i le po, e ia ile no fuanga mopaka ngata avale ile no fuanga e whaatalia i no fuafi. E tele ina whaali le fifia o tangata no nofolata ne ile no fuanga, ona ole le mawhaio na maua se malolonga i le po, ile leo te tele o musika maita avale masailini. Nataliane le pulenga anu ua porirua, o lo onga lulue ma leo e tau fofo le whawhita au li peitai, o mata upu whapenei e na whatonu lea ma le ofisa o leo. Na whaamanino e le pulenga anu, o la latonga luenga ua na o le noise control, e na whamamata upu i whale o ainga pe a leo titele ni pāti mani fia. E mawhai o na lato ave ese maila au masipika mai whale o ainga, peitai e le mawhai o na o la latonga luenga i ta avale feo ai masipika mawha leo tele a lato musika i lunga le awala, o na o mata upu ia e whaasino tonu lava i leo. E tele whaasea na wha o atu i le pulenga nuu, ma le whaase fulu o whaalave na lipotia i leo, i le amatanga o Februari ma le masina nei. E se furu 5 tausanga o le Tala Fou o lo onofo vaava aia i au nanga mo tupulanga Tala Fou, o lo tawhia o na e yailo na feso o tainga, ma leo safa inga lea na manu atinga ai na ise tasi o fai pisinisi, le aya na ina le fale o loa o le Mighty Dollar Shop i porirua i le aso ono o ke topa. O lo fata o tolia lava i le fale mai le tama 5 tausanga na afia, ma o lo talosanga ina i leo se isi e yaini wha matalanga e winga i lea wha lave, ina ia vilina le numera o le tasi o 5. Na whasilasila e le ofisa o whaamaumaunga New Zealand, le Stats New Zealand i le asona nafi. O le a le whaataunu uina folafolanga na folasia i le taimi o le tusinga ingoa le atunuu. Sa whaapea e whaasalainai i salatupe tangata e le e whaatino ina lato tusinga ingoa, pei ona whaalia e Simon Mason, le pule langolango le Stats New Zealand. Na maua e nisi o le awhainga luenga se whaale tonu i whaamaumaunga na whaonga ina e le ofisa le lua whelua. Ma nisi o whaupunga e le isa o le tuuina mai, ua mafuaio na whaalea o ngā ina le whaasalanga na tuuina mai i tangata e le whaia tusinga ingoa. E tusama le lua whetala na tu e tutongi ma whaasalainai i la tau e le i whaia tusinga ingoa i le tausanga nei, ma ole ato ilo e le ofisa la tau pepa o whaamatalanga ma whaamaumaunga, ina ia whaamautinoa e le toi ai se whaale tonu whaapea i le lumanai. O loo ia se whina o ngā whaia o ngā momata upu whaasai e nisi matamaitia o ngā o le University a Massey, ina ia pui mai ai i le whaititia ma le ave esea o ngā luenga. O loo ia se fuafuanga i ave ese wasenga mamata upu whaasai e nisi, mai le University i Albany i Aukilani, e silia ma le se laua wanoa whainga luenga o le a ave ese mai i lea fuafuanga pei ona lipotia ele leiti o New Zealand. O le aso ata e au e whaangata i le whaatalatala noanga o lea mata upu, ma whaangata ia wanoa e whaalia i whina ngalo mamanato o le au whainga luenga matamaiti a onga, ma olo o iaise naunauta inga o whaia onga, ia awana i taunu ulea fuafuanga mo le University. Ua whaalia leo, o le aliolo o masalomia na maliwa i le tamaitai i Miramai Wellington i lewai aso nei, ua tu ua le atunuu, ma ua maliu i Hong Kong i tusa ai malipoti. E ono se furulua tausanga o Irene Katsianis na whaailoa mailo na swafa na nafi, na maua ua maliu ilo na whale i Wellington ne i le asonga fuo le vai aso nei, ma olo o whaau suenga leo i le taimi nei. O le onga tatono le masina fou o le ama whaiai o na whaalau iloa mai whaamaumaunga o whaamaumaunga i numera o le siitanga o le tau o loa manisio au nanga pei o na whaailoa mai i le Stats New Zealand i le tai au nei. O le tau i le suau, penisini, tapaa, aba malosi, mapasese mo malanga whaaloto i whale ma whavao malo, o le ala walunga i ia whaamaumaunga fou. O le aso se furufao Novema ua whaamoe i whaalau i loa mai ia whaamaumaunga.
E silia ma le tolu se lau Tala atu pe ngau a se tasi o tinai wairarapa. Ona oni whaalinga ma whaatosina o fuala au e lusi ai pauna na ia whaatauina mai ilunga wala atau le Facebook. O le whaalawi loa tau whaasise na whaalawi loa ilunga o le Facebook whaongai nai atau le tamaitaitu stala ia Hillary Berry i ata na whaailo ai le ese o le Tino Berry mai le taimi o Tino Puta whaatusa i le taimi o pai ona o le tele o pauna na lusi talu mai fuala au o le keto. Pe tae o nei ata e le moni. Na tōsina tenia o le whaatau fuala au tae ono fitu Tala, ona o le mo i a lusi pauna, ma a whaatau whangu fuala au e lua, e maua fuai whangu fuala au e tolu, pe ona iai i le whaalawi loa. Na ilo mulmuliane e Daniel o ni whaalawi loa e le sao matau whaasise, pe tae ua umona tuuina numera o lana card, mai siaki atu ua ave ese le tolu se lau tolu iwa Tala. O lo fautua ina malo si ele net safe le atunuu ia mata i tuwane lea vaenga. Ua talosanga ina le malo New Zealand ina ia whaia ni awala e whaafaingofie ai pe pamalanga mo tangata mai i atu motu o le Pasifika. Ai mai se motu ua a mata o na ngoto, matetele a fianga mai suinga o le tau e ai kiripati matu valu. O lo whea ngai tangata e fia malanga mai tutono New Zealand, ma whaafitau li e whaafainga tau na ulu fale mai i New Zealand, ona o le whainga o pepa malanga ma visa. Ele o iai se fuafuanga a New Zealand po o ni tutuunga whaapitoa i le taimi nei, mo tangata malanga mai tutono o le atunuu, ona o afianga i suinga o le tau. I whafo atua New Zealand, na loka ina leo se ali i Kenya, na ia ngāo ia ma whaaunga ina le ingoa o se lo ia mai Afrika, Brian Wenda Wicca, e whaatinoinga luenga matiu te whaaloia. E lua se fuluono mata upu a tangata na whaonga ina i lea li i mo whaamasinonga. E le o se loia moni, e le ia onga whaaloia, ma lea i fo ini whailonga tau loia na ia umea ina. Peitai, na manumalo umamata upu e lua se fuluono i le whaamasinonga. E toa tele tangata o lo whinau i a whaasa o loto lea li, mana toi tatala i tua i lea soa na nafi, e talia i lea soe vala au ina ilo na whaamasinonga. I taalonga, o le tamaya Douglas G. fitu 5 tausanga e pōla na vaai, ua whaamoemoe e auai matamoe i le malafoni pito i te le lalolangi, e whaia i New Yorka i le Masina Fou, mai tusa ma le 50 afe tangata o le a tausini o ai. Pea maleono se fulu malafoni na tausini o ai Douglas ma awai i malafoni e te leikalai estete mai le afe iwa se lau valu 5 e ai le talitonunga le tamaa e na te le mo o mia ina fofonga mo le tamo enga ona olo o yaila na panga la te tamo mo e whaatasi o se tasi o tamaita e whainga luenga i le ea New Zealand Rosie Hay olo ofiso soani ma alo si ma la tamo mo e whaatasi na momolila na whaafetai i le Achilles o le whaalapotopotonga e fiso soani i tangata e iai mana onga whaapitoa e mawhai aiona tausini o ma awai i taalonga maisi whaamoemoe e le ngata i tutono New Zealand a o atunu ui whafo. Tala Fou ia mai le si ufofonga o le laumua mo le nivaenga o le aso.